Hey guys, today na today, once again, it's a beautiful Saturday here in Dallas, Texas, United States. Today's date is Saturday, March 9, 2024, at about 12:29 p.m. here in Dallas, Texas, United States Central Time. First of all, I want to thank God Almighty for making it possible for us to be alive. Without God, we will not be alive today. If you agree with me, go ahead and share this video. If you believe in God Almighty, the Almighty Allah, go ahead and share this video. There's nothing God cannot do. This God, this God is very powerful. This kind God, another one no dey o. Hey, my God is a miracle God, miracle working God. If you agree with me, go ahead and share this video. If you believe in God of miracle, it is a miracle working God. Eranomigho, God is a miracle working God. Is the Alpha and Omega. Eranomigho, God is a miracle working God. Hey, Akataka. I did not go to work today o. I thank God Almighty. I'm at home, so I decided to come and meet my people. You know, for those of you continue to share our video every day, may the Lord Almighty continue to bless you. As you understand, I am just a messenger. You know, when people call, they give me information. Because they know Eranomigho can deliver. They know the way they want me to deliver the message, I will do it. So I'm actually working for you all, but I'm not getting paid for it. My work for you all is free work. So I will need everyone to go ahead, share this video, invite your friends and well-wisher to come and join you and watch Mega Comrade unfiltered, raw, authentic, no holds bar, live broadcast. What you see is what you get. No nyama nyama, no game it, no wayo, no gberu, nothing. Absolutely raw. Anything you see is what you see. Not the more you look, the less you see. Eranomigho broadcast is not like that. It's just, you know, mwah. I love you guys. So my returning viewers, I love you all. God bless you all. Thank you for coming back. I need you all to go ahead and share this video. There's power in sharing. There's a breaking news, heavy one, a big breaking news. $500,000 gone. Ah, blow, blow that penny go. Another day come and buy. This politician, ah, they are very wicked o. Very, very wicked. My people, $500,000 plus gone. If you people can tell me who spent that 500,000 or more than $500,000 that is gone, if you can tell me, I will give it. The first person to say it, I will make your name publish. Public, I say publish, public. The first person to say it, let's watch and see. $500,000 gone. That is what my informant told me o. Genuine $500,000 Edo money is gone. It's gone o, Okpare. I don't know wetin Edo do these people. Edo State. I don't know wetin we do them o. $500,000 gone just like that. Nothing to show for it. Akataka. Now, wow. Eh? $500,000 gone just like that. Gone. Okpa. Let's see who will get it. Ah, this person is smart o. This person is smart. Who is the first person to write it? Siam, this is the first person. No, this is the first person. Liberty. Liberty is the first person. Eh? Oh boy, when I hear am, may I remove the picture. When I hear am, I no believe am. When I heard it, I said, "This is not true." I have to call, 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 until somebody now told me, say, "Epa, na true. $500,000 in cash, in dollar, gone." Now, wow. Eh? You get $500,000 cash. E dey with you. $500,000. $100,000 is 1.6 billion. $200,000 is 3.2 billion. 6.6, 6.4 billion plus 1.6 billion. That is 7.4 plus, that is 8 billion. 8 billion naira. 8 billion naira. Almost or more than. Gone just like that. I need someone to call in to confirm this right now, right away. I need somebody to call in and confirm this right away. Now, wow. Now, wow. Eh? How will Edo move forward with this? How will Edo move forward with all this? That is my question. How is Edo going to move forward? Saba no give any aragbon, or him no ruda dame yi agbon. Eh? My people, $500,000 was paid to PDP National Working Committee, according to my informant. Let me answer this phone right quick. Hello? Agbabola. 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 I watch it, man. Boli, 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 Boli. How are you? Ofifu, $500,000 gone. Okpa, blow, blow that penny go. Another day come and buy. Goodbye, teacher. You are a fool. Una no remember that music? Blow, blow that penny go. Blow, blow that penny go. Oh, $500,000 now. $500,000 now, 1.6 billion. Oga calculator. I no use calculator. Now my head, I take calculator now. Okay, hold on. Let's do it. Let's do the mathematics right away. Let's use calculator now. 1.6 times 5. I'm right. I get brain. I was the best mathematician in my school. Godwin. Go and ask in Niger College. Now just my head, I take calculator. 1.6 times 5. Eh? Go back to school, Godwin. Go back to school. My brain, na cha cha cha. They say dollar na $100 na 160,000. So $100,000 is 1.6 billion. So times am, do the mathematics. Make we share the video first before we begin this mathematics work. Cool. If na true, eh? If na true, many people go go jail. If na true, who can take people to jail? That is, who can carry them go jail? That is what we're gonna look for. $500,000. Yeah, wa file you ha. You just throw away am for bush. Wa forest, ogbele yi. He throw away am for inside forest. Okay, they say a dollar na $1 to 1,500. Okay, that would be 7.5. That would be 7.5 billion naira. Akataka. Now, wow. Now, wow. Now, wow. Now, wow, my people. Now, wow. Politician get heart o. Politician get heart o. So you go just carry 500,000 of Edo money. You carry am go Abuja. You go give a PDP National Working Committee. At the end of the day, you no go nowhere. We want to know more about that. We want to know more about that o. That is the story we are hearing o, my people. That is the story we are hearing. 7.5 billion naira gone. APC, my party, that one is completely paralyzed. People are calling me. They are saying what is going on in APC. I have nothing to say to them. Yesterday, I no fit talk. Make I just quiet. I no want talk now. Make I just quiet. I beg, I dey beg una, if una get information about this 500 million, 500,000 dollar, I beg, make una call, make una call me now, now. Eh? This one say fake story. What I'm hearing, they say person driver, politician driver, dey vex. Say why your oga go spend 500,000 dollars. At the end of the day, the whole money gone. I say, I be na in PA, I don't know. I don't know how the information take come. You know, say as we take get information, we no dey talk am like that. 'Cause if we talk exactly how the information take come, they go know who dey leak the information. No be so? So that's why we go mention PA, we go mention driver, so that the thing, they no go know where the information come from. What we are hearing, they said the money wey Oga DG, Oga Deputy Governor don spend. They say if we know the money, say we go run. I come say how? I say how? And they say, see money. Na so a PDP National Working Committee, PDP National Working Committee, na so they give them billions, 80% come go Ighodalo, Ighodalo Primary. They come, as they see as the money big, they no know how they go do am. They come split themselves. Make una listen o. They come split themselves. 80% go where Ighodalo dey. 20% go where Philip Shaibu dey. Na so dem take split am. So the Edo money, e don enter voicemail for Abuja. So now you cannot ask the money. They said the money APC, PDP, Labour Party made in Edo this year is more than 15 to 20 billion. More than 15 to 20 billion. 15 to 20 billion. That is what we heard. Kataka. Ah, na wow. Have you done your calculation? Okay, let's do this right now. A lot of people, you know, too much mathematician dey here. Me, I'm subject to, you can correct me if I'm wrong. Me, I no be Mr. Perfect. How much is $500,000 in naira now? Who dey Nigeria now? I bet una calculate am. Let's go. One, two, let everybody go before we start this show. As you are doing it, be sharing the video. Let's go. How much is $500,000 in naira? Somebody should go ahead and calculate it now. Me, I'm sharing my video. Go ahead. Let's see. Ah, do you know how much is naira? Oh, my son, go on. Yeah, wait, bring it. How much is naira? 500,000. 7.97100, right? Wow. You see, this is the current rate of naira. Thank you, son. God bless you. Easy guy. We are that way. So, but, cool. But hey, my son have brought it out. You see, huh? This is the money. This is the amount. This is the current exchange rate. Thank you. Thank you, son. No, na my son correct. Owagba. Imagine, I no send am o. As he just hear am, he went ahead and bring the exchange rate and everything. Adolomoyi one. Na me be Adolomoyi one. So, you see, wetin you still dey wait for that? You see, where I don't understand. I don't understand your write up, my brother. I don't understand. Make you call, explain am to us. Can pay for Igoda so that position go reach your hand o. My brother, Senator Monday Okpebholo, we don't know wetin dey do o. We be PDP. Senator Monday Okpebholo wan begin dey behave like Atiku Abubakar. We all APC, if you enter APC platform right now, I no be supporter of Senator Monday Okpebholo, I be Agba supporter. I want to make this clear. I hear say some people do video. They said that I said Monday Okpebholo media, nobody is hearing it. He has no media. That means people are not hearing me. No, I'm not a Monday Okpebholo media. I be Agba media. I be Agba, I be Agba Bola. I'm not a Monday Okpebholo person. I'm not a supporter. But what I wrote in APC platform today is just that I'm tired of infighting. I'm tired of infighting. I just told them if they want Ighodalo to win this election, they should go ahead and continue to fight. That is what I wrote. It doesn't mean that I'm supporting Senator Monday Okpebholo. No, no, no. I don't know Monday Okpebholo. I don't know him. I don't know him. So far, the people that Monday Okpebholo is aligned with are the wrong, wrong people. People that cannot win their unit. Are the wrong, wrong people. And don't be surprised tomorrow, Monday Okpebholo will continue to align himself with wrong, wrong people. We don't know. So me, I'm not a person that will come here and be lying. No, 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 no. So my brother, I no dey support. As of today, I am not supporting anybody but Prince Clem Agba. Agba, he was the most qualified aspirant yesterday. He's still the most qualified aspirant today, and he will be the most qualified aspirant tomorrow. That is a fact. So Agba did not get the ticket does not mean that he wasn't qualified. He was qualified. It's just that Senator Comrade Adam Ali Oshiomhole, he spoiled everything. He spoiled everything. So we cannot blame anybody but Senator Comrade Adam Ali Oshiomhole. He single-handedly destroyed APC with Honorable Dennis Deko Idahosa. Two of them. That is the fact. Like today, I wrote in APC, I said Dennis Deko Idahosa have benefited in APC more than 80. What did I write? Let me go and read it. Hold on. Let me go and read it. I have not even started this broadcast. Please, everybody should go ahead and share this video. Let me go ahead and read what I wrote. Okay. I think I wrote, I said, I beg, I am tired of APC infighting. Oh. I said I'm tired of APC infighting. Dennis Idahosa need to understand that he have benefited from All Progressive Congress more than 98% of APC member in Edo State. I am a strong supporter of His Excellency Prince Clem Ikanade Agba, who was treated very bad. stainless, no drama Prince Clem Agba did not light APC on fire or ask his supporter to commit insurrection or violent uprising against our party. Please, Senator Monday Okpebholo, please, Senator Monday Okpebholo is APC candidate, period. Okpebholo campaign should do the needful as soon as possible. So somebody write, they say, "I'm be biased." I'm be biased. What does that mean? Then I went ahead and replied. I say, "I am going to get ready." I said, "I am tired of opposition. If you all want to continue this drama, Oga, go ahead. Let Dr. Asue Ighodalo become the governor." That is what I said in APC platform. Today, I can show you that this is all my write-up right here. This is APC platform. This is what I said. So I no get time to lie. That is it. And that is the fact. That is the fact. I have to be honest. That is the fact. So I am going to stand the side of the truth. Say, please, how are you, Destiny? How are you doing? This is one mistake you people continue to make. You cannot be asking somebody to come and support you and you are downgrading that person principal. It doesn't go well with me. You know, Engineer Stephen, I think you all need to go and learn. You all need to go and learn how to talk to people. Okay? You cannot be downgrading somebody principal and you are asking that person to come and support your principal. How is that going to work, my brother? It's just a question. How is that going to be possible? Eh? How is that going to be possible? Huh? It's not going to be possible. Someone like me now, I am Agbabola for life. I am Agbabola for life. You know what I mean? I believe in Agba strongly. I believe in Agba. So, my brother, don't go there. Edo APC diaspora. Edo APC. Okay, let me start from here. Now, wow. Now we're gonna start from Orimo. Hello, caller. I just forget my name. I no get. I don't. I forgive you. I no get. Hello. Hello. Agbabola. But you are calling me. You are talking over there. Go ahead. Hello, sir. Yeah, your name and where are you calling from? Huh? Hello, sir. Agbabola, Jomo Salamogun. Go ahead. Yeah, I'm really happy to see you today again. Because yesterday you was online. I late from work, you understand, to house. I really happy. God bless you, sir. I thank God say you just still come out today. God go continue to guide you. Amen. The enemy wey we get, dem no go fit see you take kill Epa. Na their self dem go kill. Amen. Because na the truth na you dey talk. Correct. No be you send the message. Na for the good na you dey do. Na for the Benin people na you dey do am for. You no dey do am for yourself. Na for everybody wey come for that Benin there na you dey do am for. For the poor masses. Since dem no need wetin you dey do, na their head dem go take carry am, Epa. Amen. Anything wey dem plan against you, na their head dem go take carry am. Amen. Keke napep, anything wey dem plan, na head e go take carry am. E no dey think o, keke napep. E know wetin e first throw last year. Epa, you see am? Na the thing e back to sender to am so. Amen. The one wey e go see again, e no go even fit dey talk, e no go even fit dey waka. Eri you wan maro pa asa, Epa, sorry to speak my language o. Eri you wan maro pa asa, we ya ya asa. Because anything wey e plan against you, na head e go take carry am, Epa. Amen. Kabaka, Tony Kabaka, the vampire for Edo State. Your matter, We dey wait for you. We just dey wait for you. Make campaign start first. Na that time we go know where you belong to. We go put you for where you belong to. Because this matter now wey we dey face now, Epa, the truth is that Monday Okpebholo, e good to see our principal. E good to see our principal. First thing, it's good to see our principal first. Monday Okpebholo no go, Omayo, e no value our principal. E no value am. If you no value our principal, Epa, there is no way we go fit take get the rightful vote. I cannot support Monday Okpebholo without my principal support. And Danko, he have to go and meet them. Now they hold that party for APC. Without them, the rest people wey Monday Okpebholo dey draw follow body so, all of them are failure. All of them is failure. Because the Monday Okpebholo never know where he dey go. He dey carry the vampire for Edo State dey join body. He dey carry keke napep dey join body. And wan collapse that campaign. They go work against him. They go work for PDP. Because he never know where he dey go. The truth is that he has to call our principal and call you. Now, na three. No, make e go see our principal. Our principal. Yes, and Danko. Yeah, you need to see Danko. You need to see our principal. Monday Okpebholo, he have to call you. If he not call you, Epa, na where you put No, he don call me. Or call Irene. He don call me. I tell am. Na where you put your head, na we go put our head. Like my people now for Ma talk true. Na where you put your head now. When I dey see your video, see so you know where. I dey cry, even my wife dey cry for here for proud here. Say, see your Epa, Epa na no well, so now say that they go make one. No, you talk to me, oh. He say, oh, God make Epa well, oh, God make Epa, because he know me say I no dey comot for your, I no dey watch any other thing, oh. I no dey watch any other thing. Na you. Once I enter my Facebook, I enter my YouTube. Mostly na you. Once you just enter line, I don come. I dey see am. I appreciate it. Thank you. I don dey with you. Thank you. Epa, abeg, continue for your good work. Thank you. Continue. Never you relent. At all. Chronic Kabaka and Keke Napep, they are in problem in our hand. They are in problem. They are the destroyer in Since August last year, Keke Napep dey worry me. Since August last year. Yeah, the truth is that, just continue your good work. Don't look any of their face. Anything wey they do about, they draw their leg, they come and they announce them. Because ya awa naya, amana naya, iya wa gbe party na yimobo. APC, hero ken, hero ken ya wa gbe. That party can never go down. Amen. I said they no value you. You make one comment say value who value you. If they no value you, Epa, no value any of them, oh. At all. You just dey center for referee for them. Dey center for referee for them. Because na where they wan sell our party out to PDP, na they dey so. No problem. Bible, we no know where he dey for inside. We no dey share for talk. We no dey share for anything. You no dey come out to address people. Nothing, nothing. Epa, I no understand though. I don't know where we dey go for Monday Okpebholo side. Me, I tell you, I don't know. Make una dey, if una know Monday Okpebholo, make una dey ask. Like this, if he no fit go, if he just come and say he wan hand over the ticket to the rival person, he no fit. Na so he go give our principal. I come on by your swan, no be start am. He go bring the ticket back. Say, ah, he no fit to, he wan give your party member again. He go give our principal. We continue from there. Because he dey hide himself now, dey hide himself, dey hide himself. We no dey know where our party dey go. He no dey address any people. He no dey tell people how the matter dey be, how we want to campaign for am, how we want to do anything for am. He no dey even dey talk. He no dey talk. Epa, abeg, continue your good work. Na the one word wey I wan just talk be this one. All right, all right, thank you. I still dey watch your video, but I dey work. I just go hide. Dey make this call. I dey close exactly 8 o'clock. Okay, I dey live. Don't worry. I just say me I quick make this call. I will still be here. Yesterday, I wan try to call you, but you don already pass online before I dey enter live. Because that day I dey very tight for work. Okay, all right, all right, thank you. Continue. God go bless you. Amen. God will guide you. Amen. That Benin land where you from come go guide you, Epa. Amen, amen. The masses head where you dey fight for go guide you, Epa. Amen, amen. Anything wey they plan against you, na their head they'll take carry am, kwere am kwiri. Ise o, ose. Epa, ma mo hunu ma ya asa, hunu ya asa. Ise, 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 ise. Amen. Epa, you are well, you are blessed, Epa. I'm very happy to see you online. Amen. Thank you, Epa. All right, thank you. thing wey I wan still contribute be that. All right, thank you very much. Thank you. All right. Agbabola. Agbabola. So, guys, okay, sir. Yeah. As you all can see, a lot of people are asking, where is Monday Okpebholo? Oga, I don't know where Monday Okpebholo dey. I am not Okpebholo supporter. I told Monday Okpebholo privately, publicly, go and see my principal. He called me. I told him, I cannot support you until you go and talk to my principal. You go and see my principal. So I guess he felt that I am no more important than my principal. I am a very loyal person. If I start to dey support Akpata tomorrow or Ighodalo tomorrow, na the same thing I go do. Before you come through me, to me, you have to go through Akpata, Ighodalo, or if na Osagbovwe you wan support, or Osadion Oge, you have to go through them. That is me. I believe in loyalty. That is why it is very difficult when I don't see people, when people are not loyal, I just feel that, well, it's okay. Why is it that it's only me that is loyal? Since 2019, I've been loyal to Senator Comrade Adamale Oshiomhole. 2019, 20, 21, 22, 23, 24. How many years be that? 6 years. 6 years. I no get one SA, one SSA from Senator Oshiomhole. I no get one thing from Senator Comrade Adamale Oshiomhole for 6 years. He hold me. A man with how many children? I no say make he give me this. At least put me for one place. Make I take help those stranded Nigerians in sub-Saharan Africa. He no fit do am. I beg am, this primary wey dey come, Baba, listen to me, no make mistake wey my brother Pastor Osagie Ezeyamu make. The same way wey I take beg Pastor Osagie Ezeyamu, but Baba Osho, I no dey Nigeria. I for don lay down. But he no hear. Today now, Osho don throw away us. We don't know where we dey. We don't know where we dey go. We don't know where we dey come from. We don't know who wan carry us. Baba Osho just throw away us for street. Baba Osho wa vima kwe, ada, ada wa vima yi. He dey Abuja, he dey buga. Baba Osho don throw away his supporter for street. Not because of that one I come today o, but the thing, e don enter my head. Osho Baba, he don throw away supporter for street. President Tinubu, Osho don throw away us for street. Of him and Kwada. We don see Monday Okpebholo. Amami Monday Okpebholo. APC, we no see Monday Okpebholo. We no see Monday Okpebholo, Senator Monday Okpebholo. Akpabio. Akpabio. Eh? Wike. Wike. Where Monday Okpebholo? Danko, you no see Monday Okpebholo. Colonel Imuse, you no see Monday Okpebholo. Prince Clement Agba, you no see Monday Okpebholo. Lucky Maswen, you no see Monday Okpebholo. We no see video. Eranomigho, I no see Monday Okpebholo. Eh? Eh? See wahala o. We talk am o. We talk am o. Esan agenda. Am I swear? They never start o. I mean, I will go learn Esan. What they are here? Monday Okpebholo, what they are here? Wo hana nu we na wa we mi nu we una. Monday Okpebholo, we are here na na gwa lu we na. Eh? APC. Oh, na so we see am o. Na so we see am o. I go shout o. Yeah, so they say they want block my throat. Na their throat they go block. Unu vera. Yeah, yeah, I go. So far, me ave ru wa we ru wa bu ku ave no egbe wonu. Uwa gbe. Eh? APC, una don see Monday Okpebholo? Una see Senator Monday Okpebholo, yes or no? If some people see am now, we go dey happy. But the people wey dey see am, Tony Kabaka, Juju Man, EJ Agbonyima, Ebo, EJ Ebo, Keke Napep. Eh? We dey hear say they dey do some kind secret, secret meeting for Abuja. Secret, secret meeting. They dey do meeting like secret society. We don't understand. Eh? APC. Ighodalo. Ighodalo dey move from market to market. Ighodalo dey move from market to market. Ighodalo dey even dey cook Monday Okpebholo. He never even fit go see e co-aspirant. He never even fit go see e co-aspirant, number one of all, Prince Clement Agba. The humanitarian one, Danko, Honorable Danko Dankare. Okpebholo, we no see am. Amamio. APC, mama mi Monday Okpebholo. We no see Okpebholo. Eh? Eh? Which kind of candidate they come give us? Amamio Monday Okpebholo. Asue dey cook. All Asue is doing the right thing. If Asue want just, if he want just seal his governorship now, he go just go pick Barrister Osadion Ogie. Or what pick Barrister Osadion Ogie? The game is over. If you just pick Barrister Osadion Ogie, the game is over for APC. Because right now, I be APC strong man. I no see Monday Okpebholo. My principal, you no see Monday Okpebholo. Barrister Idahagbon, my lawyer, you no see Monday Okpebholo. Where is Monday Okpebholo? From tomorrow, the video wey we go dey do, where is Senator Monday Okpebholo? Senator Monday Okpebholo cannot hide because he's APC candidate. He belongs to us. He has to let us know where he is, where he stands. You cannot hide. You cannot hide, oh. Eh? Eh? Honorable Sassy Osagie, congratulations. Congratulations. You see Monday Okpebholo? Umia. Pa Odubu. You see Monday Okpebholo? Hello, caller. Hello, Ibadan. Abeg, make una tell Monday Okpebholo say Eranomigho, Eranomigho wa mami o. We dey look for am. Make he come talk to us. Hello, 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 hello. Agbabola, go ahead. Your name and where are you calling from? Yeah. Yeah, I'm calling from UK. Okay, go ahead. Yeah, I just want to respond to what you are asking. Say, where is Monday Okpebholo? But Monday Okpebholo was in America with Dion Osagie now. The video is on. He said that Dion Osagie is the APC diaspora media coordinator. I don't know how true that is. But he was in America. He took picture with Jared Tenebe and Jared Tenebe for America. In America. So Jared Tenebe come America with Monday Okpebholo. Yes, now we don't. I can send you the picture with models, with models. Send me the picture. Send me the picture first. Because he called me when he dey America. I tell am say, na Clement Agba. Because Dion Osagie is claiming to be the APC media coordinator in diaspora. That one good now, but wait, that one no be my business. Wait, my brother. But he was in America. He took picture with Dion. I will send you the picture. He took picture with Dion Osagie and Jared Tenebe. My brother, that one no be my business. Wait. So, no, I just want to ask. I want to answer your question. You say, where is Okpebholo? That's why I called to Okpebholo dey na, wait, make I, wait now. Wait, why una dey turn, I no dey let person talk. Wait, Monday Okpebholo go Nigeria. He call me when he dey America. I tell am say make he go see my principal. I cannot take a picture with Modo Kpeworo when my principal never take. I no dey betray anybody, my brother. If he like, make he go take picture with Jackie Chan, with Bruce Lee. E no concern me. My own. Okay, okay. Go, wait, make I explain. Wait now. Make I explain my own. Tomorrow now dem say you talk. I know, and why I no explain. Make I explain. Modo Kpeworo, I tell am, go to Nigeria, go and meet Prince Clem Agba. Na Agba go give me permission. So if he come go see Osadion Osagie, that one of my Osadion Osagie came to see Agba when I was with Agba. That one is not a big deal. I no say make he no see anybody. Why he never go see the 11 aspirant? Number one, wey first congratulate am na Prince Clem Agba. Why is Modo Kpeworo ungrateful to Agba? That is my, why is he ungrateful? Why he no go see Danko? Wait now, wait. If I no explain now, you no go know. Why he no go see Honorable Sunday Dankare, Anamero, AKA Danko? Danko come vex, go court. Before Danko go court, why Modo Kpeworo no go see am? That is number one. And you dey say Jared follow am come America. Is that the reason why he did not see Prince Clem Agba? If Modo Kpeworo try that one, I no go support am at all, at all. I no go support am. I understand your point, Ipa. You're supposed to see the other aspirant. That's true. Okay. You know, because, you know, the reason why I called, you know, when you say that, I thought you didn't know he came to America. No, no, you watch me every day. Okay, I understand. You know, you watch me every day. I no dey talk of when he come America. E no concern me. If he go see Taju for Canada, oh, he go see Bruce Lee for Japan, oh, he go see Kabaka for Congo, that one no be my business. My business, okay. Modo Kpeworo promised me over the phone. He told me that he will, as soon as he reach Nigeria, he will go and see them. Up till now, he no go see them. Okay. That is why I'm asking, where is Modo Okpebholo? Maybe he's preparing. Maybe there's still time. He's preparing his entourage he will take to go and see them. You know, when you want to go and make a consultation like this, you have to prepare yourself, gather the party members you want to go with. You know, it's a big job. You have to go round. You have to go round now and try to unify the party, because right now there are fractions in the party right now. So Dennis side. What I will tell you people, you people that come, make una no lie on Dion Osagie, because Deco, you know say Eddie with Dion Osagie, dem be good friend o. Osagie no go fit betray Eddie like that. Shey una know. Make una no lie on his head. Yeah, I know. Like, it's just the picture I saw in the. Make una no lie on that. I'm not lying on him. Make una no lie on am, because that one get your own problem now wey never fit solve o. So you no want another one again. So, I understand, okay. I understand. You know, that is just what, but the thing now is that the one thing about the, he has to see Osho. He cannot neglect Osho. He don see Osho. He go Osho house. Osho dey vex, according to him people. Yeah, Osho dey vex. That I want to, why I know. Somebody told me that Osho is very angry. You know, because of what happened. Okay. He's very angry. All right. We are looking for, where is Modu Okpebholo in Nigeria? No be Okpebholo. But let me even ask you now before I drop. As the way things are now, who do you think can unify the party now in APC, Edo State? Prince Clem Agba. Okay. Because why do I say that? Agba is the most smartest in all of them. All of them. Smarter than. What about Pastor Ize-Iyamu? Ize-Iyamu can unify the party. Ize-Iyamu cannot unify anybody. Why? Because Ize-Iyamu have contested so many times. Some people are still agitating against him. Everybody no be like me wey dey quick forget. So if Ize-Iyamu really want, the way Modu Okpebholo is going now, is not going as a winning strategy. E be like say Ighodalo. I don't know wetin dey imagine Conneh Imuse, APC. I no be Conneh Imuse supporter. Conneh Imuse never congratulate Modu Okpebholo. Yeah, Imuse dey vex say dem deceive am. I believe wetin dem tell Imuse, dem say, "Don't worry, if you really want to be governor, resign. Resign. We will support you." Okay. So, wait, wait now. If you know am, talk am, finish the story. Talk now, my brother. Finish the story. No, no, no. Sorry, sorry. You go let me talk. Sorry. E be like say you want take over this show. I'll call you, make you dey appear every day. Who I want be on the show? You are go very right. Come follow me eat. You want to finish everything. All right. If we don't talk like that, e no dey sweet. Make we leave that one. So, Colonel Imuse, my people, you remember when I say dem wan use am, dem wan use am dump am. E no believe me. So e be like say dem tell Colonel Imuse, dem say, "Imuse, you dey campaign, you wan be governor. Why you no resign?" Imuse say he cannot resign because Clement Ngba and Edo North people dey there. Now dem say, "Okay, now we show say he strike the whole Edo North out. Go and resign." Wait o, you don't know say na coup. Imuse come dey believe say na him dem wan give the ticket. Oga wey be soldier, you know soldier na one way, ayoro yara yo. Common sense, e no common. Na doctor o, na surgical, he know how to do. Imuse just resign and now dem give Okpebholo. Imuse resign, he lose chairmanship because Jared want chairmanship so bad. Jared Telebe want chairmanship so bad. He come join dem deceive Imuse. Immediately, Imuse just resign. Now Jared just take over right away. So as Imuse come dey see light, Jared come make move. Him with Lawrence Okah. Now then Imuse know say war don come. As we talk today now, Imuse is in ordinary ground. If you be Imuse, will you be happy? Wow. If you be Imuse, will you be happy? Eh? I will not be happy. I will not be happy. Oh. But you know, if I, you know, it's politics. If I, politics na calculation, no, if you don't calculate in politics, you will lose that. No, na politics, if I, Okay. I feel for him, but he has lost out. He has lost out completely. You know, so the political game is complex. It's a complex game. Imuse now, Imuse is gone. So my brother, make other people call him. Yeah, thank you. Okay, all right, Epa. All right, thank you. Thanks for your host, 9 minutes host. So, make we share this video by people. Make I share. If this matter go sweet. We never even come to Shaibu own. We dey come. That one, Obaseki don grant that one. He just grant that. He grant Shaibu. He grant. I don't, anybody that is supporting Shaibu in Benin, dem no get sense. Hello, caller. Hello, Mega Comrade. Good evening, sir. Yeah, good evening. Your name and where are you calling from? Yeah, over calling from Italy. Okay, go ahead. Well done, sir. Yeah, well done, sir. Thank God you are strong, you are healthy. So, also never die. Thank God. We'll see. Yeah, I see, when I see you for hospital bed, wetin come to my mind, I say, ah, Mega Comrade wey dey search for people up and down. See, really happen. If anything happen to Mega Comrade now, who is going to stand for him? Who is going to fight for him? The thing really touched me. Yeah. I'm very happy right now. You can be on the TV and start the defense. You have been defending the we. Thank you so much. The poor people. Thank you very much. Thank you. Thank you. So for the Okpebholo, APC, I think dem still deceive am. Okpebholo now is a senator. Now, his job, he don already leave am as a senator. No, he never leave am. Never. Okay. He never leave am, but politically, as we dey see am, if he no win, he can, I think he can go back. If he no win, he can go back. But now he's not responsible for the people wey dey represent. Because now, how we want to do governor now, now he dey now. Oh, okay. I see your point. I see your point. Yes. Yeah, that's for that. E really pain me say Agba no get this ticket because I dey advocate for him with my friends, just the way you present am to us. I see light in it and everything. But unfortunately, he no get the ticket. I wish he get the ticket. Ah, the next 4 years, Edo State will have been a peaceful state. Correct. So that's for that. For the Okpebholo, immediately they give her the ticket. He's supposed to come to national TV, then acknowledge everybody. Then before he start to dey do any other grant. But now we don't even know what he have for the Edo State. We don't even know his agenda, his working plan and anything. E just be like a silent politics or whatever. So thank God you make your stand. If he not take any good move, as e go sweet we the masses or we the poor citizens or whatever. We'll do Wike. We'll do Wike. Yeah, that is what I'm trying to say. You don already tell us say we go do Wike, then we'll do Wike with am. Na wetin I see be that one. Anything you want to do, you have to be fast about it. All those Ogboni wey dey do so, we no understand that. Come go put the first person wey dey publish with am is Tony Kabaka and that devilish devil juju man. Wàá tí ẹ ó lẹ́bo juju. Ole oji nọrọ kekere ekao ewere kao oni no ka viola. So it's really unfortunately say the senator wey they give, e no gree there. E just like a dead tree. So anything, any movement wey you wan take, make you take am fast. If you no take am fast, we join you to do Wike of Edo State. Thank you very much, sir. Okay, thank you. God bless you. My people, the way Okpebholo campaign is moving now, you no see Honorable Sunday Dekere Anamerot, AKA Danko. You no see Kone Imuse. You no see Prince Clemangba. We no see am with General Charles Ariavi. We no see am with former deputy governor Lucky Imasuen. Even though they support her, the first person to congratulate her was Prince Clemangba. The way Senator Monday Okpebholo is going now, some people. Na so una send am, yes or no? Iruwagia. Yes or no? We want to know. Eh? We want to know. Na so una send am. If some people don dey here. Echo. Eh? Okay. They say no. Some people say no be so dem send Monday Okpebholo. Wetin come dey happen? We don't know wetin dey go on with Monday Okpebholo. This Jarrett wey you all dey follow now, follow, follow Jarrett. Jarrett with Osho na cataract they come be now. Oh, they say na Asuen they want send. Okay. Some people say na Asuen. They say na Ighodalo they want send. Okay, okay, okay. I see am. I don see am. I see am. Now I don talk am. Esan have many choice now. They can choose either one of them. E be like say, you know, say wetin dey worry dem Okpebholo campaign now. They dey think say Tinubu go just write am. Tinubu, they go just bring paper say APC 400,225, go to court. So APC, my party, una really believe say that they go court the way wey they take do this kangaroo primary, wey they do Saturday, February 17, and Thursday, February 22nd. The way wey they take do this kangaroo, where they just come out 309, 309, 500. Then they take away the outside, be given ticket on return. Few days later, Senator Monday Okpebholo, I be giving ticket. Oga, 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 see two of them. Where they now Dennis won't come pay me. Dennis just finish himself. He just destroy himself. Not only destroy himself, he destroy his political career. Career, political career, ona wa oyibo egbe. That one come just pain me for inside. So, Monday Okpebholo campaign and Jared, they just believe INEC go just write the result. Hello, caller. Hello. Agbabola. Agbabola. Yeah. Yes, sir. Go ahead. So, for Monday Okpebholo, so I leave Monday Okpebholo. Monday Okpebholo, e no get where e dey go. Look, I don't believe say we candidates for pass, then they present for the state for election. They no go see you. You no go hide. So my mind dey tell me say APC leader for, as in for the state, not for the national. Even from the president sell the ticket give PDP. Make for easy for them. Because I no see where we say the candidate go see Asue now. Asue dey follow everywhere dey go. Even Asue go dey cook. Small time e go enter salon, go dey plait hair, dey barber hair. Small time e go enter market, begin dey sell. Okay. I don't know. I don't know why APC carry their ticket go give person say may no dey in the appearance of the person say no dey man. This one no dey smart. You no go fit sell APC ticket at all. You no go fit sell land. No, you no go APC know where they go. Even my brother from Edo Central, they no want Monday Okpebholo. Na so they want Asue. Na so they want vote for. Hey. Na so they want vote for. Because already they don sell am finish. That is why APC make a very big mistake. Now they give person say they out of senate or out of friend, or give the ticket. Ah, but don't tell my ticket, who say you dey, no dey any post. Hey. No give one ticket. Now, tell me now, who they want give deputy for that Edo South? So you want to sell that ticket for Edo South? No dey again for APC. You all check for me to sell. You all check am. E no dey. How we dey give am back? Give am by ticket. Say the company, even though woman dey speak for Edo South for deputy, Aisha Alai don finish. I tell them, oh, we no see Monday Okpebholo. The Edo Central. The Edo Central. Na PDP zone. Because APC manage win that seat because the quarrel wey dey PDP, inside PDP, the Danobi and everything. Na im make am fit win. Because say Ojo Okoje fit win out of friend. Because say the guy is very nice and he dey do things. He no dey politics. He still dey do things. That kind of vote for am fit come back. Because say former speaker, I don't know, get the name. Because he still try for them. That make am come back for PDP. Okay, we just check, just check now. Okay, how many votes there? No Central. We say one can, 20% vote and 50% vote. So yeah, so I go to the direct, telling you don't know anything. That man I have to know. That man is that what that man. That man pass to Kabaka. That direct when I see so. Now that watch out, read that man. That man what pass to Kabaka. What pass am. Now wow. So for APC, APC is going nowhere. Now they go. If APC contest for this election, as in this contest for this election, they go thank God. Or second, if they go second, they go look God. Because the way the activities be now, even all those people wey come dey push am, say make contest, make dem give Monday Okpebholo. Now all of them don comot now. They say Monday Okpebholo, you no get that power to win that thing, to win am. Because they don believe say all the young ones say they make APC ticket, and PDP ticket because no Central. That's the young one. And All right. That's also that is not Edo Central. So that, for that one, they go give out one. Because they don't say if PDP give out one, it go take many things. Okay, your line is bad, my brother. I don't know whether na speaker. My brother, your line not good. I don't know whether na speaker phone you put on, but we just dey manage am since. So, well, let's go to the main event. My people, it is so unfortunate that the story we are hearing concerning Deputy Governor Philip Shaibu and Obaseki is not what we want to hear. If what we are hearing is true, it is very, very bad. That Edo State money, Edo State money, you understand? Edo, let me, hello, caller. Edo State money. That Edo State money, dem just carry am dey go Abuja anyhow. Dem carry the money, dey go Abuja anyhow, dey go waste am. All these billion, billion that they are taking to Abuja, where do they get it from? It is all borrowed money. The money that they borrow in Edo State head. I don't want to mention the people they are paying. As we speak today, Dr. Aswin Ighodalo is the APC flag bearer. Shaibu is not the APC flag bearer. Shaibu cannot destroy PDP because Shaibu hope was that APC stand. Right now in APC, Dennis Eko Idahosa, e don cut APC into two. E don cut am. Dennis just dey APC dey watch. And I guarantee you, in 2027, Idahosa will work against APC governorship ticket. I mean, presidential ticket. He will not support APC. So APC is in trouble. The economy is bad. The devaluation of naira is worst. The other day, we hear that they kidnap almost 300 innocent Nigerians. All I beg for President Tinubu to do, all I beg him to do is to tackle the problem of insecurity. Gbajabiamila no listen. Instead, they were prognosing. Abeg, make una share this video. They were prognosing their nose inside Edo politics. 2 days ago here, they kidnapped 300. The gunmen, they went inside school. I watch it here in America. They kill a lot of people, even the vigilante. And we heard that now they are demanding dollar. Now Boko Haram have break into two. So-called ISIS, they break. There are bandits everywhere in Nigeria. Is jaga jaga under my party. Under my party, APC. I no go run o. So if anybody think when Abia State governor is working, and Obaseki, I know say Obaseki no do anything for Edo. Our prayer is for God make e bring good person that will work more than Obaseki times 100, that will work more than Osho times 100. That is our prayer. And none of us can say this one will do it. Before now, today, if you tell me that Modu Okpebholo will not go and see a co-aspirant one on one, I will not believe it. I will tell you it's not true. What is happening in Modu Okpebholo campaign is that Pastor Osagie Ize-Iyamu campaign, they are using social media people. Let me tell you what they are trying to do. Everybody, they are trying to build themselves. They carry phone, they will be calling social media, mostly Taju, nothing when you mention Taju name. That is good. The other day, call me. Eranomigho, we don bury our ash. I say, you are a snake, is a snake. And you, Taju will remain a snake. Number one, Taju is not a social media man. Taju is not a social media man. Taju, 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 Taju. What if you were Now Chief John Osamede Adu tell me about Modu Kpewuro. I don't know Kpewuro. Now Chief John Osamede Adu tell me say Okpewuro is a good man. So now one of my son in Italy send Modu Kpewuro number come give me. I get Modu Kpewuro number for a long time. Then another boy from Benin come send the number come give me. That was around November. The time I was trying to call Asper and make them step down for Prince Clement Agba. When I saw that the way Modu Kpewuro, the way they talk about, I not call him at all, at all. So all of a sudden, I see call will come, a group call. I see the group call. I say, ah. I say, Taju, why you dey call me? He say, Modu Kpewuro ye line, man. Now you dey put Modu Kpewuro for line for me. He say, okay, sorry, sorry, sorry. He be see good. I say, which good thing? To talk to Modu Kpewuro na good thing. Now wetin I ask Taju, go and ask him. So I come call Chief John Osamede Adu, AKA Bobizwa. Pa Bobizwa. Now Pa Bobizwa. Now he beg me say, Modu Kpewuro, I beg. Oviye no na his son. I say, Pa, me, I don't know. He has to go and see Agba. I tell Chief John Osamede Adu the same thing. He has to go and see Agba. I tell Chief Francis Inegbeneki, the most highly man that I respect in this land, Chief Francis Inegbeneki. That man was there for me when I visited Nigeria. I told you, the way he received me, money is not everything. Chief Francis Inegbeneki, when Colonel Muse lead a coup to suspend, Chief Francis Inegbeneki would have contested as a governor. They plan a coup. That is why I no dey pity Colonel Muse against Chief Francis Inegbeneki. If to say na Chief Francis Inegbeneki, Chief Francis Inegbeneki get crowd. Na him be Esan man, original one wey everybody fall in love with. Chief Francis Inegbeneki is not only my friend, I regard him as my leader. He value me. I dey Benin. When I dey Lagos, Chief Francis Inegbeneki, when he call, I tell am say, ah, Amigo, where you dey? I say, I dey Lagos. He say, ah, I just dey come down for airport now. You go just come my house, come my house, come my house. Only that, you know. Oh my God. I say, wow. My brother pastor no do one like that. We no fit see for Lagos. Immediately I land for Benin. Bah. Where you dey? I dey for Mechanized Brigade. Ah, come my house, come my house. Na so I tell one army officer. I say, he say, "A major, carry am come my house." Na so we take go Francis Inegbeneki. I see the way they embrace me. I don't know am before. Na the way we take fight for APC during APN. Chief Francis Inegbeneki suffer for APC. He labor for APC. But they come form coup when they take suspend am. I fought for him that time. When I call and tell am say, "You know Modu Kpewuro?" He say, "Ah, Modu Kpewuro is my man." I say, "Modu Kpewuro no dey behave well o. Modu Kpewuro no dey behave well o. Nobody go disrespect my principal. You dey want my respect o. Modu Kpewuro wan start o. Anybody wey disrespect Agba." My people ask me, "You dey disrespect my own principal, and you want me to respect you? Is that possible?" Eh? APC, make una talk to Modu Kpewuro. I no need money from am o. If I want money, I know where I go go. But I no go work for am for free. I just dey talk my own. If he enter governor, make e dey go. If he feel say I important after he don win, he go still dey pay me to retain my service. After all, he when he wan do governor, na pay dem go pay am, no be for free. Una wey dey social media, if una mumu for them, if una mumu for this politician, una come let Taju Omoruyi or Pastor Sagi Ezeyamu boys. Make dem come use una take build themselves, build their resume wey don die. Na una sabi. Na true I just dey tell. Make una share this video. All social media presenters. If a candidate no pay una, make una no work for them. They no mean well for Edo. Whether they pay you, they no pay you, they no go work. Kuku just collect the money. If they like, they work. If they no like, they no work. Na their head e dey. E no dey your head. All this killing wey dey happen for Edo, una wey shout 4+4 go dey do, no spend your 1 naira for any candidate, 1 penny. Ezenia. Tell them say na Eranomigho talk am. I'm talking from experience. This one say you are really with it, you are really in love with Agba. Keep it up. My brother, I go because of Agba, Modokpewuro go regret why he no go see Agba. He go regret am. That is the fact. You can't let Jare to be controlling you. Well, if you don't become governor now, now Jare go tell you say go arrest this one, you go. If that one is the case, make we just kuku give Ighodalo. Make we just give Ighodalo, make we let Ighodalo just carry am. After all, Ighodalo is educated. He cannot behave like Agbero. Ighodalo is educated. He cannot behave like Agbero. Una see Clem Agba, he no dey behave like Agbero. Once you get brain, you get something in your head. You know say revenge is a bitch. It's not good. But all this Agbero, okay, see people wey follow Modokpewuro come America now. They say Jare follow am come. Jare follow Modokpewuro come America. They don't make I dey watch them. When social media go unleash on Okpewuro, eh? When social media go unleash on am, Albert dey come for them. Albert wo? Where Albert? Albert dey, Albert go unleash on Okpewuro. Only person wey dey fit stand say Albert, na im be Eranomigho wey stand here. And I tell am say I go just quiet. I go just leave am. Make I see who una wan bring come. Albert go, you know, I see all my page now. Albert destroy all of them. He go just first of all destroy their page. Wait. What Albert man? Yeah, what here? Albert you. We go no buy any theory. Eh? Ighodalo, I be say Ighodalo don be governor. He can congratulate here. Eh? Yeah, wait, wait, what here? Ija, yeah, we. Albert Obase Ladian, ọmọ Igbo Ladian, ọmọ Ladian ni. Awa be gwale lele ni na. When I be boss dey ya agwi me gbine story dey ya fefefe. Albert Eti Osa Obase, ina he. Eh? Elavi ye o. Elavi waye. Iwe dey congratulate you. Eh? Elavi ye. Iwe, Elavi waye. Congratulations in advance. Okay. Iwe congratulations in advance. This matter, e be like say Asue Ighodalo, e dey do wetin Edo people like o. Oh, the line dey break. The line dey break. I dey like, call me, call me. I dey live video. Wetin we dey, e dey live video. Go find wetin. Eh? Asue Ighodalo, e dey cook, e dey do Google thing, dey follow. Wait, if Asue Ighodalo do bad thing, na me go first talk am. But I no go say if e do good thing. Asue Ighodalo, e dey go beg all PDP. You see Omosede and the rest, all of them dey step down for am. Person wey congratulate Monday Okpebholo, Prince Clem Agba. Monday Okpebholo no fit go, you know, like this. I no like people wey dey do body like this. Buga, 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 buga. Oga, gbera you worry. Slow down. Slow down. Asue Ighodalo, wey e get money, reach teeth. E get brain, reach heaven. Eh? E no dey buga like this. Anybody wey call me, dem say, "Ask when you go down low humble." Yeah, ask when you go down low humble. E humble, na dem dey tell me. Modokpo Eworo never enter power. E just dey do like this. Buga, buga, buga. Ah, ah. Hello, Albert. The mega. Eh? Mega. E laugh. No more, sir. E laugh him awaye. APC is on fire o. Really? What's going on? Modokpo Eworo no gree, e no gree go see e co-aspirant. Oma yo yamamie. Awa ya gwe. E taju awe. Osadion Osagie. Any other aspirant, a candidate. Eh? Really? John? Awe ni oye candidate, eh? Aspirant, co-aspirant. No. Okpebholo, Oma, if Okpebholo refuse to go, in fact, Okpebholo cannot just go to see people like Clem Agba alone. He should go with his full campaign entourage. He should go and see him in Etsako. He will carry everybody, his full team, to go and see him. From there, he will visit other aspirants. Okay. That's how to play the game. People like Osadion Osagie, Dion will create serious problem. People hate Dion. People don't like Dion. All the people Dion has eaten their money on social media, all the women Dion has blackmailed, all the women Dion has used social media to blackmail, all those boys, they are going to work against anybody wey Dion carry. So Okpebholo going to see Dion. I'm not sure Okpebholo went to see Dion. I'm very sure Dion heard that Okpebholo was there and the next people, Michael Sia, he go there, he take picture. So Dion is only creating problem for Monday Okpebholo. So the party should better advise Monday Okpebholo. If Monday Okpebholo shake, if his leg shake, Mega Comrade, you know what to do. Abba. It's because this is a season of value who value you. If you see me now, as we go down campaign, I am kind of slow. And me and you discuss. Yes. And you know why I'm kind of slow. Don't worry about that. Because there's an adage in Benin that says, Correct. Only me no go fit do the work. Only me cannot do the work. The work will be easier for me if I have someone like a Mega Comrade on board. If the work will be easier for me if I have, there are some very key people that we need to bring in that will take this city to another level. Kukubeye, kukubeye. Àwọn òjọba yẹ̀wò, àwọn òjọba scammers. Eh? Àwọn òjọba, àwọn scammers. So if Okpebholo behaves like this, Okpebholo does not recognize your, if he doesn't go to see your principal, then Okpebholo is not ready. That shows he's not ready. Then that's where we take, that's where we sweep the whole of Esanland. 100%. Abba, tell me if I'm wrong o. Tell me if I'm wrong. No join me o. Wait, make I tell you. Monday Okpebholo, I tell Monday Okpebholo, I cannot see you with take a picture. I no fit go see Monday Okpebholo take a picture when he never take picture with my principal. Go and see my principal. Na wetin I tell Monday Okpebholo. He promise say he go go see am. Monday Okpebholo tell me say he with my principal chat yesterday. I ask my principal. My principal say dem no chat. That is lie one. Okay. He come agree say if he reach Benin, him brothers, him family, dem come dey call me. I tell them, I cannot betray Agba. Dem say whether Agba na my papa, I say I no care. Anybody wey I dey work with, I am loyal 100%. I no dey do agada. So Monday Okpebholo, e be like say na that period, na dem come run go the other side. Because dem come see say, because Jared dey there. Jared don tell them say make dem no see Agba. So if na that side Eranomigho wan make, make una go another side. One man wey dem dey call Pastor Sage Ize-Iyamu people come dey call me. Taju come, I say, "Taju, nothing wey your name dey normal o." He say e don change. I say, "Okay, what do you want?" Wagwalo. No, Taju can never change. Don't let him deceive you. Taju can never change. Okay. So I come tell Monday Okpebholo family. One of his family, that one say he no need the money. That one get money for America here. Where he get money, na very rich man, if not be millionaire. That one say Monday Okpebholo, the first thing he should do when he get to Nigeria, he call Monday Okpebholo. The first thing you should do, go and see all the aspirants. Agba number one. Because Agba, he was number one in everything. So Monday Okpebholo agree. Monday Okpebholo reach there. He go call Agba say he dey come. He no dey go. He no dey show up. He no dey even call back why he no come. He no come. Is that fair? No, it's not fair. Okay, is that wrong of me? Eh? Wrong of me say na Agba. Dem dey ask me say na your papa, na your papa. Agba, tell me wetin I do wrong. See, the truth of the matter is everybody get oga. Everybody get principal. Everybody get who he loyal to. As we speak today, with all my support for Asue Ighodalo, until Asue becomes governor, if I hear say he with governor dey quarrel, I will stop campaign for Asue, I will align with Obaseki because my principal is my oga. Correct. So if no be Governor Obaseki, Asue Ighodalo for no fit get my support. Correct. Because Governor Obaseki is my boss. Correct. Is my governor, is my oga. So if you are giving them this condition, Monday Okpebholo is supposed to know that you are a good person, you are a loyal person. You are not asking for too much. Go and see my principal. Simple. All of una carry Agba matter. If no be Oshiomhole wey chook plier for Agba matter, Agba would have been the governorship candidate of APC. Everybody know that one. He's the most qualified in APC, he's the most popular. You sold Agba to the world. So if you decide to take Monday Okpebholo to say, go and see my principal, no be chat, no be chat, no be call. He go go see the Agba. He with Agba go snap picture. He go even tell Agba say, your man in America, mega comrade, please tell him, oh, I'm sure he will see this picture. Then anytime he comes to America, you cannot take picture with him. Must you take picture with him in America? Can't Okpebholo buy ticket for you to come to Nigeria and do 1 week? Can't he buy ticket to say, mega comrade, this is a business class. This is business class. Fly down to come and see me. Una go meet for Lagos. Una go snap picture one on one side. Una go hold a meeting. After 1 week or two, you go back to America because full blown campaign never start. Must you snap picture with him in America? No. Must it be America? Must it be? Say, when they say get money, he's a billionaire. He should buy you business class to come and see him in Nigeria after seeing your principal. So you are not wrong if you are telling them, okay, go and see my principal before I see you. You are not wrong. Okay. Our here now. That's the problem with them. Up till now, Monday Okpebholo, he no go see Honorable Danko, Sunday Dankare Anamero, aka Danko. He no go see him. He no go see Agba. He no go see General Charles Ariawe. Colonel Imuse, he no congratulate him. Imuse na from the same place they come. Yes, yes, then they quarrel. Monday Okpebholo, he go dey take picture with, yeah, yeah, I mean, Emite. See, Monday Okpebholo should not joke with you because we when you fight for how many years, man, every man reach hallelujah. So, see, Monday Okpebholo think say all these bubukeye when they go dey meet, they will fear pan. He's playing with fire because by the time you face him, he go know say na something na jam am. Time you face him. Where the egg vessel, he was here. Asue o, Asue baba, Asue o. Ita mi are, iwu denia, Agba dey come for una, Monday Okpebholo. Una no know wetin una dey play with. Agba or I will wa or for una, e dey like now. Or I will wa, all those una yahoo yahoo people. E Facebook ya o gbele ya yin abo. Do bet. Awe ya ani. Una hear am? Una hear am? Okay. You just have 10,000 followers. Can you do video, get this kind of views when you get so? Right now, I get almost 900. 900. You see, so if Monday Okpebholo is playing with you, if he's joking with you, then he's joking with fire. That's just the truth. He's joking with fire. They better advise him. They better just like I also told the Asue Ighodalo people. I say, me, I have endorsed you. But that no mean say, Odelawa can tell Asue will call you. Asue will call you personally. Not you, a man go on privately. No wahala. So that's just the truth. Then we say we no dey talk, but there are things that we need to do for us to take this campaign to another level. That is what we need to do. So if Monday Okpebholo is not ready, my brother, let us do Asue Ighodalo, because Asue is the most qualified, good or bad. I tell you. Person wey neglect my oga, he neglect my principal. Omage, Omazama, he no value Agba. How will I value that person? I go do Wike. No, you no fit. I go do Wike. You do Wike. You do Wike. You don't do Wike. Now Wike teach us. Is Wike not a minister now? He's a minister. Yes. I can do Wike and become somebody. Yeah. Yes. You are very right. Ere wa se, ena tie we, ena we, ababian na, ya de o, wa ababian. No wahala. All right, all right. No wahala. But no wahala. Later. Bye bye. Well said. My brother, election now, e wan finish o. E wan just finish before they even reach October, September. The election is almost over now because they jare telebe, telebe. They don hijack Modu Kpeburu campaign. Now they dey tell am who to meet, who not to meet. So as Modu Kpeburu say, jare wey no take 50 million, take buy form. You no carry office for Abuja. You no carry for Edo. He dealt with Oshiomhole. He dealt with Senator Oshiomhole. He show Senator Oshiomhole pepper. So now that one they want come listen to. Now they sabi. Now they sabi. Hello, caller. Hello, sir. Good evening, sir. Well done, sir. Well done, sir. Good evening. Call. Go ahead. Yeah. He send the picture, he send the egg when they tell no, they tell no. No, ya dey buy motor. I send it to you now. I believe now. I believe my fans. I see am. Yeah, they are not ready. Yeah, in fact, they are not ready. They are not ready at all. They are not ready. And now in our stress busy at all. I understand. Oh, Mama, Mama Mudia. You understand? Mama Mudia. Very slow. Mama Mudia, let's hold on. Agba cannot fight for himself. That is why he have us. The way they treating Agba, the way they are treating me, I no be person wey PFM or People Freedom Movement, a lot of them fought for me. They fought for me. So, like me now, Agba matter, I carry and put for head. I put am for head. If e dey pain me o, I go pin my mouth. If e dey sweet me o, I go talk am. That is me. That is how you respect people. So, as Modu Kpeburu say, Agba, who he say Agba no be him. Dankare, Honorable Danko no be person. Make Modu Kpeburu go win Edo North. Make e come win Edo South. Whether Edo Central go make am governor, APC, they don dey talk am already. DECO people don talk say they no go support am. You know what I say? Because e go dey difficult, e go dey difficult for all of them to come together. Without this man no follow the right procedure, e go dey difficult. All katabologo. Na gbe ma go ni na gbe ge vie. Agri pa no bi aru 12, wa bi o me 12, una wa ru pa ko sa o hi o. Ni ke ya mo. The rest people, they are not children. You think those children, the other people, the 11 of them, they will be happy with you? They can never be happy when you spoil their political career. You spoil it. You think that all those people will be happy? All of them now, my other side, and you know now the not really candidate now. Oh, wow, he just dey do mistake. He no even social, he no even do anything. We are not even seeing the fear God for us. Say he too ready for work. It's like it's not ready. Okay. Then they talk now. They say Edo Central is for Aswin. They say Edo Central is for Aswin Ighodalo. That is it. That is it. No, no. Because they fight for the ground. No, mama. No be today, me I know. No be today Aswin pass. Now since last year, wetin be last year? When mama tell me, say the pass down, they say make they come o. They want make they come o, say they wan come give the money o, governor dey come o, governor dey come o. You see as they reach there, na Aswin Ighodalo, na he dey there. Ojo wey all about the just pass them, pass them together. You don say where Aswin dey pass for the ground o, no be now. You don say where that man dey pass for the ground. They go carry all the day, they go carry all of them, go adjust them, give them small small change for hand. Money wey no reach money. Give them say na this one I vote for, na this one I vote for. Now they come say no. If una want no vex for this man, make una come repair our road. The road no good. He come say if he don win, he go repair am. All right. Pack up the way they, she don say where Aswin wey dey pass underground dey go. We know wetin dey now. Ighodalo, no, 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 Ighodalo. Those things wey dey pass underground dey go. He go allow to here. Yeah, they say, "Any card, any card, any card." That is what they are doing, sir. All right, madam, no problem. Election no dey again. Election no dey again. Election no dey again, sir. Thank you. God bless you, sir. Thank you. Thank you. All right. Hello. Hello. Hello, caller. My people, we all have to be honest. In America, when you contest and eventually you emerge as the candidate, as the flag bearer of the party, you will go and meet your co-candidate. We call it candidate here, not aspirant. You go and meet them. You see President Reagan. President Reagan with Bush, they fought tooth and nail. It was a bitter fight. Immediately Reagan clinched the ticket, he went to go and meet Bush and make Bush the vice president of United States. Let me make an example with Joe Biden. Joe Biden and Kamala Harris. Kamala Harris threw a race card in debate against Joe Biden that almost destroyed Joe Biden campaign. After Joe Biden become the flag bearer, who did he choose? Who did he choose? Kamala Harris. Okay. Monday Okpebholo become APC flag bearer. Instead of Monday Okpebholo to go and meet the rest 11 aspirants. Okay, if you talk say Dennis Dekwe Idahosa carry you go court, I'm not sure say Dennis carry you go court the same day when you win, or 2 days later, or 3 days later. To say quick go meet Dennis, I no dey support Dennis o. He's still my son. He quick go meet Dennis, maybe Dennis for not go court. That is the truth. Honorable Danko Sunday Dekeri, he for not go court. But Monday Okpebholo not do am. So it is good for us who can talk, who is not afraid of anybody. It is good for us to let Monday Okpebholo know where he's making a mistake. Monday Okpebholo, this election, you are almost losing it o. You have 20% chance or 30% chance of winning this election. Dr. Asue Ighodalo, he get 50%. If Asue Ighodalo pass that 50% chance, you are finished. If you don't go see your aspirant, all those your co-aspirant this week, your campaign is over. It's over. The time we were fighting for this APC, EPM, we not hear about you. We don't know when they look for money to take lawyer. You not bring money come out. Na me bring money come out. That is the fact. I don't care whether you go see Kim Jong Un for North Korea. I don't care whether you go see Xi Jinping. I don't care whether you go see Vladimir Putin of Russia. If you go see Vladimir Putin of Russia, it's not my business. Oga, go and see the people that contested with you. Abi you no be politician? Hello? You see the problem? Ube problem we. Iya mwe phone we. Ua iya he voice me be na we. Or share ni mana mwe phone we see. I don't want to be hearing my voice. Who call me? Iya he voice me. Or if block you when no need. Yeah, relax. Every day I dey announce this thing. That now this talk dey give me headache. Do it your share koto, share la dia, blow am down, carry am go up. Now those one dey give me headache. I don't need those headache. If you call me, lower whatever device you are using to watch me. I don't want to answer and I'll be hearing my voice back. Sometimes Facebook or YouTube, they might take it as TV or radio. They will just put copyright. And I will be dealing with it. You don't know what I'm going through. So this one say federal might no go work. Work it, no go work it. If the Ighodalo get or Akpata get good media, wey dem go narrate Tinubu, wey dem go narrate Tinubu, Tinubu, e go do hand like this for Benin. After all, Baba Osho, dem don spoil APC Edo. Eh? Momodu call, Momodu call, South Africa, call, call now. Call, Momodu call, call. I don't know why Agba people, why dem no dey call now. But after I fight all this fight now, if Okpebholo come go see Agba now, dem come dey write. Dem come dey call doctor this, doctor that, doctor this, doctor that, barrister this, barrister that. But when I dey fight now, we no see dem o. Amamia. That is the problem of these people. We no see dem o. You see what I'm saying? Eh? Na the thing wey I tell Philip Shaibu, value value you. When Philip Shaibu get a little bit of upper hand, e go dey gabu, buga, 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 buga. Philip Shaibu dey watch me now for a big screen for parlor. Okay, Philip Shaibu. Shaibu. That I no tell you. You dey buga, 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 buga. Ah, ah, haba. Oga, how market? Value who value you. Yeah? Value who value you. Honor who honor you. Once una don enter office, una no care. Una go find one fault. Abeg, Pastor Osagie Ezeyamu media people, I still get love for a lot of una. Make una share this video for them. Make una no let them use una. Starting from Taju, go reach Tinya, GFO, no let any of them use una. You dey hear me? All of them, dem don beg me. I tell them say, if dem no see Agba, I no dey work for anybody. I no dey work for anybody until dem see Agba. Make I tell una wetin dem dey do. Dem go say dem get media team. Dem go collect money from Monday Okpebholo. We are talking of 50, 100,000 dollars. Dem come dey give una 200, 200, 300, 300, 500, 500. Una go dey carry enemy as some people don carry now with me. The thing wey una do me, I no dey forgive una. I put am for record. E dey there. E mo e bank for why e dey bank. Because I no dey contest, I no get wetin I do una. So I dey tell everybody now, if you are on social media, Oga, if dem no pay you money, when anybody go carry you go court, you see money take lawyer. No support them o. You see, as I dey support Prince Clement Agba, God forbid tomorrow, I talk wetin I no suppose to talk, dem carry me go court, I'll carry phone, I'll call am. I'll say, "Epa, dem don carry me go court o, abeg go pay for lawyer." E no dey run, e go go pay. I will call my lawyer, Barrister Henry Dagbon. I will say, "Go and represent me o, dem don carry me go court o," e go go. But for you that are doing pa, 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 stark illiterate, you know say when person no go school, who say education no good, make you come see some Edo social media people. Come see the way that dem make pa, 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 gbana, gbana. For even using that word, say you beat this person, you can go to jail for it. You know say once person no go school, dem go just come social media. Illiteracy mako. Illiteracy mako. I say illiteracy no good. Dem go just come social media. Dem just say, "That person, we just beat her today, eh? We go beat her." That is a threat. If that person carry you to court, he will win you. Only chicken chest wey make chicken chest kill them. Na my talk. I know wetin Texas judge. He said Oyiboke can interpret it however he want to interpret it. The judge told me that. Oyiboke say, he say chicken chest. He say e mean say dem bury person for inside ground. That moment you talk. Wait, that is how he know it to be. The judge said, "Yes, I cannot go to his mind. That is how he think." Not to talk of Kabaka wey go just say, "Oh, while I do." When is school, person no go school, e no good. So most of these things wey I dey talk on social media, ya wa gbegbe, ya wa a video ni. We wey go school, we dey cut am. We dey keep am down. Have you ever seen me come on social media, come say this person, I go beat am? I never use that word. I never use it. I don't use it. So I just want to advise you now. If you don dey work for anybody now, withdraw. Oga, collect your money. Wake up. Collect your money. Wake up. How much is money? Agbabola. Premium or nothing. You know, premium or nothing. You think say you go down, go call Agba, or they'll call me tomorrow. They'll say, "Amigo, premium or nothing." Oga, no be my name dey go governor. Wetin you dey go find for governor, no be money. Na money you dey go find. As I trust Osho Baba, Senator Comrade Adamale Oshiomhole reach. As Agba trust am reach, you no see wetin e do to Agba. That is to tell you, no, politicians, you don't know them. The reason why Agba good, Agba is not a career politician. Like Ighodalo now, is not a career politician. Is not a career politician. That is the fact. He gets second address like Agba. Some APC don dey talk am. They say they are ready to sacrifice 4 years. So let me call Umaru. Umaru. Hello, South Africa. Mega, Mega, I greet you. Agbabola. Agbabola, Mega, I greet you. Go ahead. I greet your body. Fine, oh. I say, if Monday Okpebholo, he think say he no go come Agba, he no go come Agba. He dey for say na Jared na him wan dey control am. Na Jared, they don send me the picture. Na Jared dey control am. Jared follow am come America. Na Jared dey control am. Na Jared. That hatred, wey all those hatred wey Jared get for Agba, so wey God go punish am put. Now he wan take destroy Okpebholo campaign. And he go follow am. And he go enter very bad, he go take bad decision. Because as me and you dey talk so, every social media wey you go, Ighodalo dey everywhere. Okay. E dey everywhere. Okpebholo, since when they say na he win ticket, na only picture with Tony Kabaka and Keke Napep na him I don see. Okay. He no dey go meet people. Who wan come work for am? So you think say na only him go do am? He buy ticket. For Esan, when he for come with Ighodalo, so Ighodalo get level pass am for there. That one na confirm. Make he forget say he be Senate. For that Esan land there, he no go fit win Ighodalo. Make he first put that one for mind. Because Esan too believe for PDP. So even this wuruwuru wey all of them take win, when he take think say he take win the primary, so if he think say he no go go see fellow contestants, say make when Tinubu win election, even Amaechi, wetin dey get beef with Tinubu to today, Tinubu visit all of them one by one. We never see this person for or any of the aspirants house, Monday Okpebholo. Wetin he dey think? Na so they take dey play politics. Monday Okpebholo no value us o. You know, he go over am very soon. From next week. From next week. He never know. He just dey quiet. He no dey do anything. Ighodalo dey go everywhere. Ighodalo dey go everywhere. He no see Tinubu. When Tinubu win primary, he go everybody. All he contestants wey dey contest together, he go see all of them one by one. He never go see anybody. Na only Keke Napep wey no dey win the unit with Tony Kabazo. Kabakpoi. Na him come dey take picture with. Kaboyi. Who wan see Tony face again for Edo politics? Who wan see Tony face again for Edo politics? When you go that way, they no wa do, no do wa, no do gear. So make e go see Akpan, make e go see Sunday Dikere Animalu. People plenty wey e go see. All those kakabu, whatever wey dem dey play so. This analog politics wey dem dey do so. When you first take one there during Pastor Ize-Iyamu election, past election for Edo State, wey dem no listen to, na im dem dey suffer put today. And dem wan follow the same line again. Dem no dey listen to person, dem go listen na dem dey Abuja. Una no dey Abuja so. Oshiomhole, if Oshiomhole dem fit fall in hand now for this primary, na that one go make Monday Okpebholo know say if election come, if you no do wetin you suppose do now, e go be like pee for your eye. Because suppose say dem wan use power, dem wan use federal might. Na Oshiomhole way, na everything for go. So since e no work like that, e suppose know say now say e suppose to dey do im underground work, make e go meet everybody, make dem settle this matter. Matter dey ground, make e no think say na my mind. Dem go run, dem go run enter am like trailer, eh? E eye go clear. E never go see Sunday o, Dankare. E no go see Honorable Sunday. Eh? Danko, before Danko come carry am go court, e no go South Africa. E no go. Even when, see this person, Ighodalo, before dem even do primary, Obaseki even go meet Danobi for Fuga, Etsako Central. Ighodalo come go dey meet people. Ojo Ogbesa dey carry am dey waka, dey see people. This one dey listen to Jarrett Iterebe wey be say na im pocket e dey fight for. Who say Jarrett go America last? E don see opportunity now. E don see free ticket now. Take go America, go see im family. We don see say na their pocket dem dey fight for. Say person wey no listen to party, we dey talk to Akpan like say an Akpan na maid. You, when you don work, just as you dey talk say person never, make person show pay slip, check. When you say collect salary, pay slip. Jarrett no go see one bring. Only 1 year. Jarrett no go see one bring. He no go see one bring for 2 months. He and Akpan no be mate. Make no think say, let Akpan quiet, keep am quiet. I like the way Akpan keep am quiet. Because if we dey follow person wey dey, we no go follow pig dey run potopoto. He and Akpan no be mate. You know wetin e take to person go work for Chevron? You say na my, even though na to be security for Chevron, you think say na my mind? Jarrett just dey there, just dey do akperurism. Na Monday Okpebholo buy Jarrett ticket, take come America. Na Monday Okpebholo buy, e carry am, e carry am like basket. Omo ebe like basket. Why last he go America? Na Monday, but I know say na he buy that ticket. Na he take run follow am. Na that politics he wan play. Na Ikabigbo when he for come, when be say na maybe na 30 houses dey there, na he wan take win Edo North, give Monday Okpebholo. Make Jarrett no dey do all those kind hatred. As e yellow so, na so e buy black. Make no dey do wicked politics like this. Akpan no do anything. Akpan no do anything. He know say an Akpan no be mate. Make e forget that thing. No be this one wey e dey do so. Wey be say brother na PDP. No be dem dey work for Obaseki. Eric Tenebe. Eric Tenebe wey be senior brother, say mama, say papa. Na PDP. Na those one kill Edo life for Edo State. Hey! When dem make Edo, na he head Edo life, the time of Ibloki Igbonejo and Osunbor. Na dem kill Edo life. Una hear am? Even the Monday Okpebholo, all of them na PDP, jaga jaga people. When the APC no even dey organized, they no dey know people wey fight for them. Any person wey just come for PDP, APC go just carry position give am. Big big position, they go come dey suppress people wey don work tire. You know, see say President Gbineki dey suffer for APC for that Edo State. They don come now, they carry position, they give people anyhow. They no just dey think. Oshowe will come put mic, he come turn himself to spokesperson for Dennis Deko Idahosa. Na he come dey speak for national TV. Na that one we vote for you for. Make you go be, make you go represent us for Abuja. You come dey go national TV, come dey do spokesperson for Dennis wey dey House of Rep. Osho, this lie wey you told so, na God go save you. I swear, na God go save you. I no like wetin una dey do. Una no sabi play politics. E come be like say una come just mumu say una dey Abuja, anything una like, una go just do am. Edo no be like that o. Edo politics no be like that. You see the primary wey you think say you wan do anyhow you do am. You know where e come pass now. Person wey you bring come now, they don put aside, carry another person come out. If they succeed, you know say no, I go touch you well well. Say Say this guy win, Okpebholo win governor, Oso go suffer. The one wey Obaseki do am na small one. I just make I contribute, Mega. All right, thank you. Make I give other people space, make dem talk. All right, thank you. Anybody wey disobey Akpa, we go disobey am. Simple. Na so me, na there me dey. Correct. I stand for that one. Correct. Correct. Well said. You disobey Akpa, we go disobey you. Hello, caller, your name and where are you calling from? Yes. Great Mega, I'm calling from London. Okay. Agbabola. Agbabola, my brother, go ahead. You see, APC have let themselves down. We tell them say make dem give this ticket to Akpa. They say no. Now, the mathematical equation is against APC because if they are giving the ticket to Akpa, very easy. That man is very smart and intelligent. And I can see how you know intelligent person, person wey no dey talk, wey keep quiet, respect am. One word, that man never talk. Very smart. Make we leave that one. Anybody wey Kabaka support dey lose. That's just the truth. Take it or leave it. This election, they say Kabaka don dey kneel down, dey follow Okpebholo. Okpebholo doesn't have a game plan right now. I don't know what is going on, but he doesn't have a game plan. But if he's relying on federal mind, it's not going to work. It's not going to work because Asue Ighodalo is moving from place to place, here and there. Hello, are you with me? I'm listening. Yeah, he's moving from place to place, here and there, one place to the other. He's working hard. Labour, they are not in the race. Asue is smart, he's a technocrat, he's doing well on his own. But, however, if Okpebholo, if he is smart, he should begin to make the right focus right now. The right focus right now, because election is not beef. It's not bread and garri. You need to make the right focus right now. Talk to the right people you need to talk to and put your house in order, because right now, Baba Osho, I have a lot of respect for him because of what he did as governor. Then he don destroy everything wey he do for Edo State. My brother, wetin he do for Edo State, he don destroy am. He destroy am. Na him destroy am. Exactly. When he was governor, he tried. Take it, he tried. He try. He carry Obaseki, he force Obaseki on us. Okay. That one pass. Obaseki on us. So, force Obaseki on us. So the whole situation is a mess. And if Osho has been the one technically leading APC and choosing the right candidate, maybe bring Akpa, the federal might for work. But the way it is now, APC is divided. One fraction, two fraction, three fraction. The DECO, they do their own. Okpebholo, they do their own. The other one, they do their own. You see, the house is not in order. I don't know how they are going to do it, but if Okpebholo is smart, because I think he's a smart man, he's an intelligent man. If he's smart, he should start pressing the right button. Call Akpa, call him. Give him a phone call. I'll give him a phone call. Is that difficult? You want to win an No, he's calling him. No be call I dey talk, my brother. No be call. I no talk call. I say make he go meet am. They go talk one on one. That is how it, no be phone call. He dey call am. Phone call first, eh? No, I know nobody tell you say, nobody tell you say they no call am. I no say he no call am, I no tell you. If Okpebholo can call me, why can't he call Akpa? No be call we dey talk. I cannot lie on you. He should go and see him. Should go and meet him. Make dem talk because this is election. This election no be election, no be one man can, a tree cannot make a forest. All right, no problem. Thank you very much. No problem. Thank you. God bless you. That will be the last caller. I'm not picking another call. So I have said my own. Now, Oga Philip Shaibu matter. We want talk every time we want talk Oga Philip Shaibu matter. I still dey hold myself. I dey hold myself because some kind small small love wey I get for Philip. But Philip na person wey you no need to support, because all Philip life, he have been a politician. Philip have not worked in one company like this, say na here he don work. I don't know if he don work like that, tell me. So now when dey social media, when you wan go dey support Philip, you mumu, you be fool. You hear? Deputy governor from House of Assembly to House of Rep, House of Rep to the deputy governor. Edo money, when e dey build filling station, I like am. But as e dey throw away Edo money for Abuja, I no like am. Na wetin dey do wey I no like. Oga Philip Shaibu, the way you dey throw away Edo money for Abuja, we no dey happy with you. We no like am. So the money wey you don spend for Abuja, dem don chop am. E don go. It's over. APC now don scatter. We wey dey inside APC, we know the problem wey dey inside APC. Because everybody just quiet. Everybody quiet. This one say, "Go and sleep." Why you say make I go sleep? Eh? Let's have a dialogue. Eh? Why you say make I go sleep? Why? Why? Na you take saga no good, take chop name. And na you dey start saga. You see your life, obey Agmo. Na you write am say na you be saga no good. That English saga, na me carry am come o. Momwere, Obaseki saga. Na me carry am come this social media space. As una steal am from me, I leave una. You come go claim say you be fake account. Saga no good, but you dey start saga. It's barely 2:25 p.m. now. You say make I go sleep. Na so, na that time you take dey sleep for where you dey. Answer me now. Eruwe ya bia. Na so you take dey sleep. Wa hun tun wa gbon. Saga no good. Today will be the last day you will use that account to comment here. Block. Block. So go and create another account. Idiot. One, I no fit use person. Una begin dey insult person. You dey craze. If Modokpe will not go see Agba, make e forget. If e no go see Agba, make e forget. If e go see Agba, after e see Agba finish, my principal Agba go tell am say, "Look, this is my trust agenda. See wetin you wan do for the poor. Which one you go carry join your manifesto?" That is how you do politics. That is how you play politics. Genuine politics. So that is it. If you talk of Philip Shaibu, Philip Shaibu don fuck up. E fuck up big time. I tell am make e no withdraw him case. E no hear. I tell Philip Shaibu, Philip Shaibu no dey listen. I be Wike of APC now. Na Wike of APC. Dem go call Abuja. Dem say, "Na me go na APC o." But see wetin I tell dem say, I be Wike of APC. Hello, Wike, e do Wike for inside PDP, APC give am appointment. So make I do Wike for inside APC, make PDP give me appointment or Labour. Abi no be so? So, abi Wike, if you do Wike, e dey benefit person. Well, well. If you do Wike, e dey benefit person o. Wike is the minister of Federal Capital Territory. We wey suffer for Tinubu, people wey suffer for Tinubu, dem never get even commissioner. Wike is the minister, Federal Capital. Na where power reach, na dem dey put am. So if we do Wike, we do Wike, all this one write, write wey dem dey talk, dem go just write the election, go to court. Why dem no write Bayelsa? If write, write easy. Why dem no write Bayelsa? The one wey dem first write on the 17th of February, February 17th, 2024 for APC primary, e work? E work? E no work. The one wey dem first write, e work? The problem wey APC get now, when God, you see the problem wey we get. Dem go, I don't know, go carry lawyer come. Akpata na lawyer. Ighodaro na dogged lawyer. Akpata na dogged, rugged lawyer. And APC candidate no be lawyer. E to say, you see, Anna, so APC never prepare. As Jarrell Telebe just dey get where e dey eat now. E just get where e dey eat now. E just dey block other people. Wetin Danko go do them, eh? Danko for Edo North. Wetin Danko go do them? Ah, kataka. Una no know who be Danko. If no be Danko, Osho Baba no go win Senate. Go and verify. For Philip Shaibu own, Philip Shaibu own don make mistake. Philip Shaibu, anybody wey dey shout Philip Shaibu, Philip Shaibu for social media, you are wasting your time. Philip Shaibu no value you. Philip Shaibu don't care about you people on social media. You know who care about? Channel News, Arise TV. That is who Philip Shaibu care about. Philip Shaibu rather carry that money, go give Arise TV. So make una tell am, make Arise TV go defend am. Una wey dey defend Philip Shaibu, una mugu, una be fool, akpa, meh. Wetin una wan do for Philip Shaibu wey pass the one wey I don do for am? Wetin una wan do for Philip Shaibu pass wetin I don do for Philip Shaibu for almost 8 years? If you like, Obaseki choke am. Anything Obaseki wan do, na him business. That one no concern me. Then why you pick am up? Make dem do am fast. So that make you understand say this life, power no be permanent. 'Cause all these people, once they get small power, wetin go just save Monday Okpebholo? E go just carry deputy governor go Orhionmwon. E go just carry deputy governor go Orhionmwon. If e carry am go Orhionmwon, we go get small kind, small, small mind for am after e don see Agba. E no mean say some people no go still do Wike o. Dem go still do Wike, but e go get peace. E better dem do Wike, you get peace, than you no get peace, dem no do Wike. Abi no be so? Area. Thank you so much. I want to thank everybody that continue to share this video. We're almost down 800 now. We have 800 people watching right now. I thank you all. Earlier, it was more than this. So, as you can see, so we are about to wrap up today broadcast. You know, I supposed to be at work today, but I didn't go. I love you. I want you all to continue to share our message. Out of nonsense, you go get sense. One of my boy called me some days ago. He say, "Pa," he say, "this Ighodalo." He say, "The guy humble." I say, "Ah, na true." He say, "The guy humble." I say, "Eh?" Dem come dey tell me. I don't know whether dem dey send dem come o. Dem go dey call me na so so good thing about Ighodalo. Dem come dey tell me. I say, "Okay, no problem." We dey watch am. So we dey watch am. He say make I call Umaru. Ah, you dey say call Umaru, call Umaru. Umaru, I don't Umaru. Okay, wait, make I see whether I fit get am for online. Umaru. Every time this person dey write am, whether na Umaru or no be Umaru, I don't know. Umaru no, I no come understand am. Umaru no, I no understand am. Wait. Make I put am for speaker. I dey call am now. Tell am make he answer. I'm calling him right now. You hear the phone is ringing now. Political scientist. We don't hear from Umaru anymore. He no answer o. Umaru no answer phone o. I don call am, Umaru no answer phone. So, ah, Umaru no answer phone. Na why make me laugh. Make una leave Umaru, na my son. Umaru no answer phone. He say he predict today. He say Ogbede Yaba. He say na he go be governor. My own prediction. Na Baba Osho frustrate us. Baba Osho na he just come and when he see say Agba, they no fit defeat Agba. He just come and say Edo North is over. He send Jarrett, e no work. He come go national TV. A day to or 2 days to election. Na Baba Osho, na he do us our own. We predict am well. So Umaru say, he say na Ogbede Yaba. I tell una say, e keke la pe abati gboli na. Ogbede Yaba abati wa, abati fear mi. Ogbegbe. He finish his political career. Abati oba gbe political career. Ona wa mukara. Una know say some things dey wey people go do. Una think say na yeye thing they do. He just carry am, he just go Ogbede Yaba bus. He say, na this bus Ogbede Yaba say he dey take the campaign. The bus no dey work. Ah, bus he win. He say the bus no dey work. So why Ogbede Yaba go dey find big money? So from there now, already as Ogbede Yaba just mistake step down, now some people just give up. They start step down. Oh, what for? Ogbede Yaba will recover. From there, Ogbede no recover. Ogbede no recover. Where person wey come get luck for this election, na be Pastor Osagie Ezeyamu. Pastor Osagie Ezeyamu need to thank me. Na me tell am, I say, leave this governorship alone. Be a father figure, carry person. He no hear. But at the end, he come listen to me. Now I still come and praise am. Today now, pastor, nobody, they for humiliate am. I don't know say they could get boys like that too. Oche wu gbere agbe in the street that way ever. Be myself, I come say, ah, ah. I come dey say, na wow. I don't know say you get boys like this, oh. I don't know. Na pastor na come be the winner for this election. Baba Osho na, Osho, na see my father, oh. Baba Osho na, he jump from up, he come down like this. Baba never recover. He never recover. He no know. Dennis dey come for am o. Dennis dey come for am. E get where e go reach now. Dennis Deko Idahosa, he go come dey hear some kind thing say Baba Osho know say he no go win, but he just push am. And good or bad, Dennis spend the money. Person wey spend the money, he will not be happy. That is the truth. Who do am? You dey talk say leave Osho, you dey craze. You and me, who support Osho pass? Are you stupid, idiot? What nonsense are you saying? Who is this person? Who do am? Let me block this animal. Come here, dey write rubbish here. I call you, come here. Idiot. Ma put you for timeout. Just a warning for you. So, Pastor Osagie Ezeyamu, he just play good as he just step down. He just step down. All he need to do now is to join with Orhionmwon people, make they carry the deputy go Orhionmwon. If they carry the deputy go Orhionmwon, e go still go small small. If they go put am for Oredo, Ukpari. For PDP, Barrister Osadion Ogie is the best bet for PDP. Ikpoba, 'cause Barrister Osadion Ogie get crowd all the way to Orhionmwon. Barrister Osadion Ogie. Una dey hear me so? Una don ever hear one day I come out insult Barrister Osadion Ogie? Lie, lie. I have never one day come here, come throw anything to am. Value who value you. Only say e get wetin e do wey no good. 'Cause as e near Obaseki reach, e suppose to stop our problem before e escalate, but e no do am. Na only that one. This one say Osho cannot recover. He has come to his end. Oh, wow, wow, wow. All the problem wey dey APC today, na Osho cause am. Baba Osho. He get many children. He come carry one. He carry one, not only he carry am for back. He carry am, he use that one dey throw stone. Una ya fit gbe. He come abandon the rest children. 28 of them. 28 of them. I be say I no dey carry phone again. Tony, I just wan carry your phone. Make you make am quick. 2 minutes. Make we ask am now. E dey line now. Hello, sir. Yeah, na 2 minutes you get, Tony. Go ahead. Yeah, yes, just 1 minute. I know that the question that we want to ask you is fine for what you are doing, because my friend and plus my wife here, we have an argument on you. What I want to ask, because I'm asking you and they are listening. Yeah, please, oh, sir, you and Adviser Uwamagbe, are you brothers? Adviser Uwamagbe is like a family to me. We are not brother, but we are not brother. Because they say you guys look alike. You are brother. I said I don't know, but let's No, ask. No, we are not. We are related as Edo family, not biological related. It's my very good Edo brother. Because my wife is arguing, say you guys are brother. You guys look alike. You guys are brother. I said no, I don't think so. But let's ask. Uwamagbe no ga, oga no. All right, great. You guys look alike, oh. Very, very look alike. Thank you. All right, all right. Thank you. Yeah. This one say make we accept Philip Shaibu for APC because, like say, and no be me one. If Philip Shaibu wan go APC, na him sabi. That one not my problem. But Philip Shaibu have no, oh, but one thing wey Philip Shaibu dey talk true sometimes, oh, but you no dey hear word. Philip Shaibu cannot come to APC because Baba Osho no go let am grow. Baba Osho no dey let anybody wey surround am like Agba grow. Ekwe. Ekwe, yeah, yeah. Ekwe. So I love you all. I gotta go. I want to know where you are watching from. Ah, una just dey go up, up, up. 100 and 850. Now see they go up. I want to know where you are watching from. Let me greet my fans. God bless you all. Have you watched my TikTok? If you have not liked this video, you have not watched my TikTok new video, what are you waiting for? Go ahead, follow me on TikTok. Go see how Mega Comrade dey dance am. Baka, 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 baka. As my wife fine reach so, eh? Keke napep. Na since August, na e dey worry me o. Abi June, July, August, na dey threaten me. August, early August. Since August, Keke Napep and his people. I see Lawrence watching from United Kingdom. God bless you. Yemi Adeyemi, USA. God bless America. Momodu from South Africa. Shiny King. I acknowledge your presence. God bless you. God bless you. Let's go. Let's go. If you see my TikTok, eh? Just to say I fit show now, eh? Una for like am well well. See am, na my son. Oh, you want the video, man? Eh? Okpare. Eh? Just now, just now. Eh? The thing don go. The thing don go. If una see am, eh? Abi you want talk of, I dey do my best o. Philip, watching from Dublin. Mr. Tobet, watching from Oman. Wow. Oman, wow. Sunday, watching from Barcelona, Spain. Rejoice from Spain. Prize Morgan, watching from United Kingdom. God bless you all. I people like this video. Family Man, Netherlands. Olivia, England. Stanley Dahosa, London. Shiny King. Let me read that Shiny King. I must read that. Shiny King. Oshomole, you have learned your lesson. I know you will bounce back, but stay truthful. Okay, God bless you. That's a good advice. Mark Obaze from Turkey. Okay, Obaze from Turkey. I acknowledge your presence. How is Turkey? Julio Igodalo, Italy. I acknowledge your presence. Saga Monday can never meet Agba. Why? He said Monday can never meet Agba. Why? This is interesting. Why? Why do you say that? Why? Never say never for anything. Agbonze from Germany, I acknowledge your presence. Jerry, Denmark. Julius, Italy again. Julius, you write o, you dey write o. Elvis Ogemoye, Germany. Idemudia Kingsley, Nigeria. Oh, wow. Shahibu Bremo, Shahibu from Nigeria. Fred Man, watching from UK. God bless you. I love you. I love you. I love you. I love you. So I'm gonna go relax. Oh, enjoy. Enjoy. Shaniki Noba Kataka one. Tony Spain. Annabelle, watching from Italy. Annabelle Ugbehide. Ugbehide, oh, I love you all. I love you all. Like this video, share this video. Watch Mega Comrade. We are number one, number one, number one, number one political platform. Number one political platform in the whole country. God bless you. I love you. You see, Donald Trump, I was leaning Donald Trump. But after this State of the Union, when Joe Biden speak, I quiet. I'm beginning to think, do I just give Joe Biden 4 years so that we just go? So I'm kind of, you know, it's good to talk. All right. I love you. Good night, everyone. Good night. Good night. God bless you all.